46 Surma Assembly bai khopjak Santri Bazar hatio Tipra Citizen Federation bai luajijak Santri Bazar hatio hati panda hayakeba joining panda songchajak kha. O pandao Wanjwi bosongni 30 family ni 70 voters BJP tei CPIM yakarwi Tipra Mothani bana romkha. Borokno thangwi yachagwi nahar sokha 46 Surmani in charge Tipra Citizen Federation ni leader Saimol Sarkar tei Block High Level Committee ni Chairman Kumar Halam tei Block President Tuisa Kanti Debbarma, High Level Executive Member Mary Debbarma, Central TWF Executive Member tei Mendi VC ni Chairman Debaranjan Debbarma, TWF ni District Secretary Sorol Debbarma no khobwi Lalrimuti Debbarma akosong. দেয়নি, আমরা মিথ্যা কথা বলতেও চাই না। 80 বছরের বৃদ্ধা, 90 বছরের বৃদ্ধা, 102 বছরের বৃদ্ধার ভাতাগুলি কেটে দেওয়া হয়েছে। এই মানুষগুলি এই ভাতার উপর নির্ভর ছিল। আপনারা সুরমা বিধানসভার আনাচে কানাচে ঘুরে দেখবেন, 1 কিলোমিটার রাস্তা সুরমা বিধানসভা কেন্দ্রে পাকা করা হয়নি, একটি টিউবওয়েল নতুন করে বসানো হয়নি। বিজেপির কোনো নেতা, শাসক দলের কোনো নেতা বড় করে এই কথাটা বলতে পারবেন না। আমরা কিন্তু মানুষের কাছে যত না যাচ্ছি, তার চাইতে বেশি মানুষ আমাদের সঙ্গে যোগাযোগ করছে। এটা ত্রিপুরার যে ইতিহাসে একটা নতুন ঘটনা। আমি আপনাকে মোবাইলটা এখন দিয়ে দেবো, আপনি দেখবেন কত আননোন নাম্বারে আমার কাছে ফোন আসছে, রোজ আমাদের কাছে ফোন আসছে। আমরা এখনই সভা শেষ করছি, মানুষ বসে রয়েছে আমাদের জন্য, আমরা যাবো আরেক জায়গায়, তারপর আরেকটা সভাতে আমরা যাব। মানুষ আমাদেরকে ফোন করে করে বলছেন যে আমরা আর পারছি না, আমাদের রক্ষা করো, আমাদের মুক্তি দাও। আমরা মানুষের কাছে যাচ্ছি। অর্থাৎ এই যে বিজেপি সরকার সুশাসনের নামে দুর্নীতি এবং কুশাসন করেছেন, তার বিরুদ্ধে মানুষ কিন্তু এখন রুখে দাঁড়িয়েছেন। মানুষ কিন্তু আর বিজেপিকে এবার চায় না। যে কোনো অবস্থাতে বিজেপিকে পরিবর্তন করব। এবার কিন্তু বিজেপিকে পাল্টাবে এবং মথার নেতৃত্বে নতুন সরকার। BJP supporter no borok. BJP oboni swkang to bibhinno dol tongmani. Hingke BJP jokhon 18 salo phaikha jotono BJP Tripura ni. Tiprasa, Wansa, Thuruksa, Muslim. Tabuk je jera kotthor BJP, asli BJP rok se tabuk chwng bai join khai phaikha. O elaka wngkha ito Santi Bazar. Borok tai kiriliya. Tai thoge bo manliya, kibo kiriliya. Borok nijiswo isshagoto chwng kuno borokno saya, borokno humki bo riya, sibo sikriya. Bo niji isshagoto borok phaikha, tabuk BJP o. Tini je 31 voter, 31 family phaikha, voter onek tongo, kintu kisu songkha kasokha borok. Bibhinno sikri mukri khai borokno kasokha. Kintu i Santi Bazar tai painani tai bisi din kwrwi, Santi Bazar all over phainai chwng bai. Ebo simiya. Selama bo same to same. Selama jedin joining ongnai, obo tai bishal ongnai. Chwng sirif Selama elaka o chwng 20 ba 25 poribar BJP tonnai, baki jotto Tipra Motha join khainai. Abo chini asa. Acha, busuk family tei busuk voters? Tini 30 family. Belai kheno tongthothok tini, belai kheno khakchango, belai kheno tongthogo, tamni bagwi hinba chwng tini chini pahar area chwng joto moi ribaikha, chas ribaikha, chini Tiprasa rok hwnkhe tai kebono phano chwng tai sanani nangliya, chini Tipra Mothani kokno, bubagrani hamjakmani no, bubagrani thansano, aboni yagulo chwng tabuk sohor tolio chwng phai sokpaikha, tini Santir Bazar hai kaisa sohor jagao chwng tini kaisa program khlai mankha, belai kheno khakchango, tai tamoni bagwi tongthogo, 30 family wanjwi voter, 30 family 70 jona voter chwng tini oro mankha, aboni bagwino chwng tini khakchango tongthogo, chwng lamsogo, chwng pal baksa khe samung tanglainai, jotono borok TCF ni wngwi yakunai tini oro organize khlaikha, YTF ni wngwi chini sikla rokni phan tini chwng oro phunugwi manlaikha, aswkno hambai. Norokni bwrwi rokni bisingtwi bwswk bahai naharmung norokni 2023 o Busuk step nalaijak norok? Chini bwrwi rok khai to abo sai se lab kwrwi kha. Bwrwi rok pura aswk khlaiwi active. Tabuk sak porjonto phung 6ta ni simi nongkhormani bwrwi rok tabuk prai hor 7ta bajiwi tongo. I jorao porjonto chwng tabuk bo active khlaiwi chwla rokno bataiwi chwng samung khlaiwi tongo. TWF Surma, 46 Surma ni wngwi. 2023 o kwplai wngnai hinwi bahai norokni asa tong? Chwng 2023 o jesa khlai phano chwng Tipra Motha sorkar gothon khlainai, abono chwng swmai tanglaijak, chwng khlainai khlainai, abono chini swmai. Chwng Tipra Motha phaiwi tongo, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ke! Jai! Tipra Motha no! Bubagra ke! Jai! Tipra Motha no kwplai wngnai hinwi bahai khe norok sai mankha? Chwng saimano borokni je asas, chwng door to door program o thango, jotono chwngno hamjago. Chwng tongo norok bai baksa, tini paharo, pahar oncholo to tongo no, sohor basi rok bo chwngno phone ni bisingtwi saharwi tongo. Chwng norokni loge tongo, chwng phai tongo, norok bai tongo hwnwi chwngno asas riwi tongo. Aboni bagwi tini proman khlai rikha oro Santir Bazar bazaro wanjwi bodolni 30 family phaimani yagulo chwngno tini oro proman khlaikha. Amotwi khlaino bwsa bwsa chikon chikon khlaibo chwng kwbangma door to door program Uthan Sobhani bisingtwi chwng khlailai tonglaio, bwkha belai kheno jogo jogo khlaiwi chini bwkha thangsajak, chwng jesa khlai phano chwng Tipra Motha joy wngnai.